kemana? Duduk. Jadi pasien yang baik. Duduk. Gimana duduknya? Jadi pasien, duduk. Oh, di situ duduknya. Oh, pasien duduk dulu, pasien. Pasien duduk ya, pasien duduk. Duduk pasien. Ini kita baca dulu nih, tuh baca. Tuh. Oke. Ini sakit apa? Sakit apa nak? Batuk. Iya. Mau kemana lagi? Oke, duduk di situ. Mau apa? Kenapa? Mau kemana? Di situ, duduk di situ. Gimana? Wah, nggak ada pasien, lagi sepi pasiennya. Wah, ini ada polikia, ini ada ruang tindakan. Nama dokternya. Nama dokter yang berobat. Sepi. Ini pasien, ibu dan anaknya nih. Walau sakit masih ceria. Oh, lompat lagi. Lompat lagi. Mau kemana bu? Mana Neng? Neng Aiza? Neng Aiza, ada apa? Oh. Mau kemana lagi? Mam? Batuk. Ya, oke.